Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 3, G'uiˬsha k'oˆ ve, Na sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te tuˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Shu heˍ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ taweh taˇ te. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ laˇ hoꞈ chaw chi teˇ hkawˇ tiˉ cawˬ ve le. Righteousness kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yehˇ ve, truth kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yehˇ ve, real k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tiˉ yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw, righteousness k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ kuiˬ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ kuiˬ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve teˇ hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve shawˍ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ venˇbaˆ cawˬ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve htaꞈ shuˍ ve htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ g'a te tuˬ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Na sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te-oˆ ceˇ. Shu heˍ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ-oˆ. Cawˇ ve yoˬ ehꞈ k'aˍ ve awˬ shu heˍ ve g'a hkanˍ ve cawˇ ve yoˬ ehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Shu heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o ga piˇ ceˇ. Hkehˉ chaw yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ taweh taˇ te. Nawˬ geh ca haˉ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a te piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw taˇ te k'oˆ ve chaw a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn hkawꞈ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ, yaw laˇ, shaˍ laˇ taˍ ve hk'e le, na yuˬ leh te ve k'o, oˇ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ ve chi awˬ, Noˉaꞈ chi G'uiˬsha k'oˆ ve, yaw piˇ ve, te tcuh ve hk'e le hk'a peu-eˬ g'aꞈ te ve le, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve htaꞈ tanˬ leh to nuˇ to shaˆ yuˬ keu ve htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e te ve chi pa taw G'uiˬsha awˬ Noˉaꞈ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka nehˉ 1 te leh 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ peuˬ kaꞈ maˇ shaˍ. Yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ ngaˬ mawˇ law ve awˬ chi teˇ maˬ mehˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu maˇ hpehꞈ laˇ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma maˇ hpehꞈ laˇ, yawˇ maˇ k'oˆ chehˇ. G'uiˬsha awˬ chi ve k'oˆ k'o, yawˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ te ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ ve law. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka nehˉ 1 te 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ piˇ taˍ ve chi ve htaꞈ na yuˬ tuˬ k'oˆ taˍ ve, chi ve htaꞈ na yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ ve law. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 ka nehˉ 14 leh 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yawˇbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ, yawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ chaw haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, hkui sheh daꞈ sheh hkui sheh maˇ juˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, Yawˇbaˆ chi chi hk'e te chehˇ ve pa taw, Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw shu htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ k'aˉ leh hk'aˬ ma ga piˇ te piˇ le k'oˆ ve chaw, nawˬ htaꞈ tehˆ tuˬ ve hteˇ ve cawˇ ve tehˆ nyi tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 34 leh 46 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, i jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve le, awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve veuꞈ k'a maˇ cawˬ ve naˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ jehˬ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi hpfuhˇ maˇ caˇ, awˬ paˇ maˇ pawˍ, chi ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 leh 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, yaˇ ehˉ teꞈ ve teˇ g'aˇ suh ve teˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, teꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ veh daꞈ chehˇ ve yoˬ. Suh ve teˇ g'aˇ nawˬ yaˇ yawˇ yaˇ k'oˆ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ piˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ e geh lo awˬ tehˬ awˬ na ve yaˇ ehˉ chi gai tuˬ awˬ pon, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi hpfuhˇ maˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh ga piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ paˇ maˇ g'a pawˍ, mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a nyi k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve, awˬ paˇ pawˍ ve mehˆ hpfuhˇ nyi ve awˬ k'awehꞈ te leh teˇ po teˇ kaˬ lo tawˆ e g'a tuˬ dawˇ nyi ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ liˇ k'o haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ gaˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ chi htaꞈ suhˉ maˇ k'awꞈ jehˬ leh k'awꞈ daꞈ la tcuh piˇ ve, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma hpehꞈ la taˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw suhˉ jehˬ kuiˬ suhˉ taˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ taˇ pawˍ, mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpawˇ taˇ chehˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, pehˬ tawˆ e ve, hpaˆ tawˆ e ve, paˆ tawˆ e ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ cawˇ a ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, cawˇ a ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, chi nyiˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo suhˉ jehˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, maˇ cawˇ ve paˉ lo kaꞈ chehˇ ve chaw cawˬ la ve, cawˇ ve paˉ kaꞈ chehˇ ve chaw cawˬ la ve pa taw, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh hpaˆ daꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chaw, maˇ cawˇ ve hpawˇ k'o a shu kaꞈ taˇ chehˇ. Cawˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ chehˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw mehˆ hpfuhˇ nyi daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˇ ve, chi htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh, maˇ cawˇ ve hpawˇ lo kaꞈ chehˇ leh awˬ moˍ fuiˍ daꞈ paˆ pehˬ daꞈ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ chehˇ ve chi lehˬ, te cawˇ ve heˉ laˇ. Ngaˬ hui te ve chi cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te gaˇ k'o, maˇ cawˇ ve hpawˇ lo taˇ chehˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hpawˇ lo, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ ve pa taw awˬ paˉ pawˍ ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ suh nyi tuˬ ve shaˉ hkiˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve, yawˇ htaꞈ beˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ shehˍ ma awˬ to pui kaꞈ ha lehˬ ha k'a a hkaw anˬ piˇ laˇ ve, chi pa taw Yoˇsehꞈ yawˇ chaw Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma geh lo k'ai leh, ca zuhꞈ aˉ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Shu maˇ shiˍ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hk'e maˇ te. A shu mawˬ le. G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Chi ve ngaˬ maˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ te maˇ na tehꞈ, Yoˇsehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve pa taw jaw hpaw-e ve. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw shu mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ daꞈ ve chi pa taw yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve feu k'ai ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ shiˍ htaˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve, shu mawˇ shu yeˬ hk'awˇ ve, sheˉ lai ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, ha k'aˉ daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ceh tiˉ maˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, awˬ hk'aˇ lonˉ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw hpehꞈ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw hk'a peu-eˬ te luˬ, hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ dawˆ pehˍ k'oˆ ve chaw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui chaw shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve chi peh jaˇ. Guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve peh jaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ te ve peh jaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ guiˉ puiˍ maˇ teh. Chi ve pa taw G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ te luˬ oˇ ve htaꞈ maˇ te luˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui mvuhˇmiˬ g'aˇ awˬ kaꞈ maˇ yeˬ leh g'a paˆ k'ai taˍ ve. Chi pa taw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve k'oˆ ve chi, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ tuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi, daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tiˉ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te-oꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ-oꞈ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tuˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo le, awˬ pon leuˉ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve pa taw, k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shawˍ laˇ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw yaˇ chaw chawˇ kaꞈ, chaw chi hpaˇ chi ma lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, awˬ paˉ pawˍ ve kaꞈ taˇ te, mehˆ hpfuhˇ nyi ve kaꞈ taˇ te, hpu caˇ ve kaꞈ taˇ te, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui caˇ gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a caˇ tuˬ, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui sheˉ lai ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw te yuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ chehˇ ve, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ leh dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le hk'o g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Loˍ ve veuꞈ tuˬ k'a tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ chehˇ haꞈ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ veuꞈ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ laˇ leh, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ kanˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a dawˇ haˍ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A puˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.